Haimena ze hegî ma i zai haimena ze kelum, namai kerukeu tarik 14, tingkum kum 2025 rimai hegî gu Zeme mangka i Ahuingkume ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hegî gu karchibe rasam Zeme mangka ndu railangbe tew ze Indiaram kedei gu capital Delhi Red Fort ge blast tewbe lam ge ze namkiangname naikum tingkum kum 2025 railangbe keu keriekeu gene penui aibe gu planning hanggene kedachu dibe kau de lei ze kacheu de lei. Zai chunage aize NIA zai pe gu judge agency kecham kechamme ne doctorme mina kekime du nim gai ze bambe ge ze mpuimi lady terrorist pui ze aibe lam zai aibe gu planning hanggene tingkum kumna gumbe gene blast tew rabe meru ramme ze tei ndui ze bam dibe kau de lei ze kacheu de lei. Zai chunage aibe lam ge ze chige judge agency kecham kechamme ne pelane mina hang 15me du ze nim lu de lei ze cheu zai mina hang 56 doctorme chu chu kemat ze zai aibe lam ge penui zu kakedi de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze university gene pistol, bomb blast tew rabe pezat kecham kechamme meru ramme ze du nimpat de lei ze cheu ze aipaupeu gu case lam ge ze chunage anam sipaime ne lei kacheube ze nchi chiak de lei ze sa lei. Zai aipaupeu gu case lam ge ze aize blast tewbe mai ge mina hang 12me penui keringbe ze ngga gai di da kane leuse du hereuki gene mina hangkat kane pa keringbe ze ngga gai dai di ze chuna pelane mina hang 13me penui keringbe ze ngga chang gai de lei ze cheu ze mina hangchumme chuna ria kachangme du serious kesang ze hereuki ICU ge ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chunage aibe gu case lam ge ze doctorme ne mina kekime aibe gu connection ge ze bam dau de lei ze sa lei. Wang kakedaibe tingkum kum 2026 kum dezaine anui meki tew rabe hangge ze tewhung dau dui lei ze kacheu de lei. Pelam zane wang kakedaibe tingkum kum 2026 kum ge seminli ze hung dau dui lei ze cheu ze aize seminli hung ra hangge nnum gaibe ze chunage aize semin ze ziemmena kekime order ke kakesangbe ziegene 2026 wang kakedaibe tingkum kum 2026 kum dezaine aize seminli ze hung zai ntua dau dui lei ze sa lei. India Ratingsme ne report lupat gaibe ge chipatbe Indiaram kedei gu GDP ze 7.2% riak kachangbe ntua ra hangge nnum gai lei ze penui ne report lupat gai de lei ze sa lei. Air India gu flight ge ze bomb ne blast tew tu ra hangge kakedungbe leisi ze tissue paper ge raw gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe tissue paper ge raw gaibe ze bomb goodbye ze raw gaibe ngaudaube chang dadege Air India gu flight tu ze Varanasi ge ze emergency landing tew gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge chunage Aadhaar card lam ge ze 6 crore sone du kie ze penui mpaume ngga ze bam leuse du Aadhaar card gu number ze active lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize 6 crore sone du kie ze penui mpaume ga ze chunage Aadhaar card active bambe ziegene bank fraud zai chirumak ze farzi documents ramme teleu lu ze michu ze chuduai rabe ze misongga ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize chunage 6 crore sone du kie ze Aadhaar card gu penui mpaume ga zai penui mpaume chai di ze bam leuse du active bambe ziegene chunage UIDAIme survey ze du tewchu ra hangge tew ze lamui lei ze cheu zai chirumak ze Aadhaar card leine ze verification ze tewchu dai gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage 6 crore sone du kie ze aize Aadhaar card number penui mpaume ga penui mpaume chai di zai ngkau kau gene mi fake ramme zai aize farzi kau ramme teleu gai lu ze kie kesang dibe ziegene aibe lam ge ze survey ze tew ze zai chirumak ze re-verification tewchu dai gu lei ze sa lei. Zai anui haimena aibe Aadhaar card ze chunage aigumbe penui mpaume ga ze bam leuse du misongga ze active bambe ziegene metai ge chuduai rabe benai a farzi zai chirumak ze bank ge michu ngkau kau gene mi ze duaitew rabe nchui ramme ze anui haimena nting chi ra de lei. Mpuimime pekeu nsangne periods tatbe lam ge ze Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Courtme ne Centre Governmentme du ze aibe mpuimime pekeu nsangne periods tatbe lam ge ze guidelines teleu ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Bihar ge naikum tingkum kum 2025 kum ge assembly election ze loi de lei, zai assembly election gu result ze namai tingnai mikpui ge wang du wang di gu de lei. Kane leuse du chuna riak kachangbe du vote ze ra tat ze bambe ziegene zai chuna riak kachangbe i aibe Marasam News kateleube lu ria gu report ze haimena suge lia gai rai ra de lei. Zai namai ge, chuna assembly election kantabe ge ze chau gu party gume ne dui mei zai chau gu party gume ne Bihar ge ze government ze tei dai gu mei kacheube zane chumai tingchu gu Marasam News gene lia gai ra hangge haimena ze chitau gai de lei. Zai chuna riak kachangbe vote ze ra tat ze bambe ge ze leading zane BJP party ne lamui lei ze kacheu de lei. Zai chuna ge ra tat tibe ge ze leading ge ze BJP partyme ne vote ge dai ai ze duiwangbe ze 91, zai JDU ne 80, RJD ne 26, zai alame LJPRV ne 22, AIMIM ne mengeu, zai aliame HAMS ne mengeu, zai INC, Indian National Congress ne medai, zai alia party kecham kechamme tai ge ze kereu chuna ge seat ze pelane lamui de lei. Zai kelangbe ze BJP party menai a JDU party tai ge lamui, zai pakechumbe ge RJD ze lamui de lei. Zai aize vote ra kam gai dezaine Bihar ge ze chuna assembly election ta tat ze bambe ge ze Bihar ge chau gume ne government ze tei nsap dai gu mei kacheube lam zane chi tisi gu lei. Zai aize chuna ge i report lia gaibe ze chuna riak gu de lei kacheube haimena ze chitau gai de lei. Chunage Election Commissionme Indiaram kedei lui ge SIR ze tewkam dai rabe gu planning ge ze lamui lei ze kacheu de lei. Voter verification ze zai chuna aibe lam ge ze Indiaram kedei ge election lam ge pitinggeu ze bamme Election Commission, ECIme ne Indiaram kedei ge chuna ge ze pelane state 12 zai Union Territory ge ze pelane 3.7 crore sone du kie ze voters form ze nzi gai de lei ze kacheu de lei. Zai West Bengal State ge du naikum ge ze aize SIR tew rabe ze tingkum kum 23 chang dezaine SIR ze teleu dai gu lei ze cheu ze aibe SIR du ze lu gai lakbe ziegene Tamil Nadu, West Bengal zai Pondicherry aime bau ne hero lu ze Supreme Court ge ze challenge ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe chuna Election Commissionme ne aibe SIR tewbe lam ge ze lunei makpibe ziegene Supreme Court ge penui ne challenge tew gaibe lam ge ze namai keu kru keu tarik 26 mai dezaine Indiaram kedei ge turambe ki delangbe Supreme Court ge ze hesam ze ram dai gu lei ze kacheu de lei. Zai aize challenge tew gaibe lam ge ze Supreme Courtme ndaigumbe decision ze zai hesam ze ramkeu gai gu mei kacheube zane kru keu tarik 26 mai dezaine chi gu lei ze sa lei. Kagene Election Commissionme chunage Indiaram kedei lui ge SIR tewkam rabe gu planning ge lamui lei ze sa lei. Pakistan kedeime menai a Afghanistan kedeime kakge herei ze tewchu dai dau de lei ze kacheu de lei. Pelam zane ndamai Indiaram kedei ge blast tew lube chang ge ze Pakistan kedei gu capital Islamabad gu district court tai ge blast tewbe ge ze Afghanistan kedeime ta hangge nnum gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chunage Pakistan kedei gu defence minister peu ze aibe lam ge action ze lu gu lei ze du rang gai de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Afghanistan kedeime menai a Pakistan kedeime kakge herei dai dau dui lei ze sa lei.